Obwo nabwo obokabara. This episode is brought to you by Nishimoto Catering Services. Yaa Yeso ng'a ng'are gocha yaa. Yeso natwancherete aa. Yaa onye Nyasae otongete ebinto buna ebi yaa ng'aki orate ng'a tatosigeti. Nyasae, Nyasae amanyete gokerani kere eacha ya kera omonto. Onge oyo atongete goteba, Igo igo. Yaa, tiga ngotebie aa. Maero ominto, maero. Abaisia, Abagasore. ero mbore bobe. Sisi sasa tuko hivyo. Yaa, bono tore ense ekorokwa ng'a Jamaica. Togotera ah, Nang'ani ah. tora- Tora, tora. Ya. Gaki lakini rende ekero omonto atagere Ekero giakana bobe somwa. Egento ekerito. Kono oigwe. Nakio. Bono okwegera ng'aki okorora iga. Omanyete bono egento ekio kwabekire iga. Ata, Notai egento ng'a yagwakerwa sia. namokani Oye, chindagera. nkamosomera rituko ringa nkamosomera nkamosomera. Agokora iga. Oyo akiatira rioka. Ekiakabwate gwachakire kong'ainia bono. Osuma. Omong'aini oye. Ah, amang'ana osuma tindati koigwa gaki gaki gaki. Ng'a time ngoteba osuma agato igato igatokorera bobe sana. Bobe. Intwe tomosomi amanye ng'a abamura ntwe bwekenyoro eke. Tomosomi, tomote ng'a noe twatigete esukuru, ntwasomete ake. Naki totigete tosome obwalimu rioka. Totigete togasoma obwalimu. Tomosomi. Eh, Amanye ng'a intwe tomorie engori ne chiarare. Igo bono buna mwarage Mbote ng'a tokomokora. buna omoyiarete chiarare. Amokongeria. Yare kombwata buna bono. Omosori mate gose omonto komobwata iga. Karatiga Ngoche. chiarare eri tokobwate Ngoja. gose chiarare echiaki. Gwakwana ebinto bikoera ya. Ya kwana. Kwana. Kwana ya. Kwana ya mbuya oye. Emete Yaga. okonywa bono kwabasoka ya. Lakini gaki. Okonywa kwabasoka. Ndete. Ngiye kworoche nzaroche. Ndete kwa korige kwa kwa. Kwa. Kona amang'ana Aye. osuma torwa. Ria ria engori, aye okone omorangeri, Nangere osuma. omore omotorentere rero. Eh. Nobwata iga. Ya Mate ono gokora bwa mochi bongo. bosa ya. Nche Aye. nabo ngomobwata. Aye oyo intwe nintwe chiactor, aye okogenda omorigie, oche nere. Eh. Oye osuma mara. Omorangeria Ongoche omondetere. matarajio. Omondetere ya. Aye. Mochi buna oria mobeke koboko Naende ya. epikipiki eria yaye, epikipiki eri. By the way. Nkiakora Togocha kobochora yo. Ntokogenda Togochora gocha- amagoro. Togobochora amagoro ya. Ntokogenda gochandeka ama epikipiki eria. Kobochora. Aye na obogima bwaito bogochakera kobera obuya, nkobatebia ng'a togokora. Epikipiki. Epikipiki bakobera ase epikipiki. Epikipiki gese tware kobochora amagoro. Toirwo. Rera- Toirwo. Noe Bono buna nabasari epikipiki eria, na obogima bwaito bogochakera komese, ya chianga echi tobegete, tobe chisuti chingiya. Karakwana okoro okong'ainia egento ekio giasoire mobe. Epikipiki eria, eria natogochiera nere karakira naye etown. naki okonya goaka amang'ana iga. Epikipiki eria natogochiera nere etown. Etown tata. Tochake life upya, aye okore boda boda, inche nasangire chibesa nagacha, aye gwachia korora nonye ching'entwari. Niko baba gwakwanire. Gwakwa. Inche inche bono ngochia koba emanager ya epikipiki eria. Aye kwabere stage buna buna Aye omoteja okore- agocha okoa chibesa oyo omominyoki. Oyo omominyoki, aye nagotoma ching'eni maroba kwagora twara twara ake. Aya, inche nkominyoka nabere ase customer egoikera, nari ndamanye ntourwe epikipiki. Ndeche amafuta. Lakini omo- oche- lakini omokaidi oyo, epikipiki Aye nabo ekoigwa. okobera estage ase omonto akorinera, inche nabe naminyoka nabere ase agoikera, oyo omorundi. Hakuna hakuna bona tokobeka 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 amache bagoteba. Eh, Hakuna. Aye kira, tiga gokwana ebinto binge. Gose bana ninche endelea. Hakuna hakuna. Nonya inche nimanye korundia epikipiki kere. Otamanyeti Bono kimaete enyange aa, Epikipiki enyange. eko- ekori- nonye magana ase ekero komana tokonyara ng'a hii ni stima. Hii ni stima. Eye ne nkoba. Eye ne nkoba. Hapa ni stima. Naende esisi ero nobwate. Erese zire yaki ya. Ndokana torusie photocopy. Sasa tiga tokore iga, tochake omoroberio, omwaka oyio arore bono iga, eh, bono twa Tata, tata. Tiga togenda, aye, kera omonto aire position yaye. Sambire tata. Bono inche ng'ende amorente. Genda omondetere, genda omondetere. Ah, rero naria. Mochori yao bachandire engaki. Oyo Inche nkomanya. nkomobwata iga ya, ng'omoro kwanza. Komanya. Ai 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 Ng'omoro. ai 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 ai. Hmm? Ng'aki oigwete ya? Ng'aki Nakina oigwete? nakina bwango. Minyoka ango kwaretire Nakina omochori ya. nakina bwa nakina Ya, bwango. nakworokia buna ngomo omaete osima agocha ng'a abaisia aba. Eh, abaisia aba. Komobwata, Wacha nkamobwata, mwa- Ah! Morute ase ya. Ya ya bo. Toria nguru tori. Ono mokong'unde ase nabukire. Ya nomokong'u oria. Mokong'unde. Omokong'u oria. Omokong'u. Ya nagote ng'omobwate. Iga. Ya nomo. Minyoka okarenta gaisi abwo. Ya kabachaire amatuko. Agi agi. Abe epikipiki naki togocherika. Ng'oyo omwema. Ndirigana ndoche. Eri stima. Eyo nenkoba. Ira. Omoisia oria nari akomanya ng'a ekenyoro kia momura ntoiboire. Anko. Oh. Ng'aki ya? Buyande. Mm. Ngaocherie ngako nga- nkabwata omoibi oria bwe chingoko. Eh. Ngakomoretera. Eh. Inche nomuya tingotiga omanyete ebinto biabo buna gosareka naye rero na na ebinto biabo bigosareka bono narora inche ngotebia. Kei. Ba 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 bagosaria ebinto maate roche kwao. Abaisi baria babere Makumba na Okiondo. Roche riana. Bagosari ba ba babwatire ba oyomo moisi nare gose na oyong'o akorokoro aria ogo ogetirwe akwaga akwagachera ebisusu egesumu. Bono ba akabatoma ebigito bakabatebia mbabwate kwabo bachire bagechire ebigito biabo. Emete yane. Ebigito baichoretie Emete inse. esarire roche riana. Emete babegete inse ebigito ebinge buya naro tingotiga ebinto biabo buna gosareka nacha naye ngote bono naende baye amapera onsi baisere basareti mpaka Riana roche aa. Iga abaisia buna obare. Nabo bare anko, bono tokwana obarore bono, tokwana obarore bono. Okiondo na makumba. Ng'o ng'o orandete? Ai! Ngosiekere nyomba. Yaya, igo natiga epigipigi ngosoka nare. Abanto obarore chidakika ibere. Kora iga. Nonye ne epi kebunguo gia epigipigi. Gose gwatiga naroro kwabeka egento korwa aria egetangoro nabo gwatiga. Igo aa, igo okorora ng'a noire ase epigipigi. Toge togende ango? Twende. Togende. Twende ango. Noimanyete ngotiga ebinto bionsi. Basarie ebinto tata gaki endagera ya mambia na emete nabo nasangire. Sionte ng'a abaisia abande gocha abare, ase abare aba barimo bono. Omana abaisia abwo nabo barenge igaa, ba kei, bakabatiga mpaka slippers, korwa abaisia aba. Ai, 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 abaisia abake babe, chiyarare gaki, ai, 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 tiga bono gaki ngokora nkure gaki. Nachaete ensa. Eh, ya. Ya. Eh, ya. Eh. Abaisia aba ya. Eh. Naro. Ya tinkorora pi, pi abaisia abanyara. Abaisia abanyara ya. Tingorora pi. Anko. Yeah. Nkiege. Nkiege. Nki koroche bambekire ya gekorora iga. Rora anko. Ncheki anko. Nki bambekire gekorora iga. Ndakoretera amache anko. Yeah. Ndakoretera amache. Kabisiaba. Aba nkoba buya iga buna nkomacha ninkorora. Gaki aro ti yaani ti tiga tina gokwa tina gwatorera chinyoni riiga. Inche machani inche machani ndore. Baisia aba tinkobatiga. Anko. Baisia aba Anko. tinkobatiga. Anko amache aya. Ya Anko amache aya. ya Amache aya. karate. Esibi, esibi, esibi. Esibi, esibi amaiso. Esibi amaiso. Eh, esabuni nero. Esibi torora, nario orarore anko. Yeah. Nario orache korora. Esibi anko bwango. Karatiga ango. Nkosobire obongo. Yeah. Nkosobire obongo ime ebinto ebi nebibe bakobekera. Abango. Yango muno yogoseka mono. Abango. Nkorera namachi korera anko. Komachi korera. Naende oche bobe. Eh. Esibi gaki bwango anko. Eh? Esibi bwango. Kwaretire ya? Esibi bwango anko. Nkayabe. Beka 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 amache isaine iga okobeka amache isaine kwasibi sibi gochime. Sibi gochime anko. Sibi gochime. Ekorora anko. Ekorora. Oroboro kwarega. Nkororera anko. Omosho. Nkororere. Ekiara gose nomorero. Eh. Eh? Korora chire buna chiri kwang'ete nkaria. Ya. Ng'aki egwete. Ya bono bono nari motabanga. Ng'aki egwete. Ng'aki egwete. Yo. Ng'aki egwete. Ya. Yo. Mogambi. Ya bono amomosia. Obwo nabwo obokabara.